one tugu tugu ne pega deitas ki me vone director general ni digital Fiji e kana director general ni go endo na tugu tugu para rutaka na mate ni tu me buquena non rang tanavi o irne le unpo nuwa e na rete cobira na matego na covid 19 e curie ni na ngandrevi me so le to manda mai na pegon do nui one to kini telefone ke bota kila ni abi tartar ke ndua e tu boa na mate se esatiko seran a boa na manu mano ni matego

er sa ena bu tiko na 12 kena na iye twelve kene iye thirteen iye buka tangen ngende er na ge ena bu maimuri esa muri kene ministri ni be kambula tua boli tikenda ena kene buka ramba ile butaki na er na buka komunikina na be nu

E curía ni na xanga ni raúan ni poca lu tico na ministri, e milión ni poca dada na dola, e na quena do poedori na daga daca ni pe poca troi daga taqui, e na emberi-emberi moi e na peia tolu na embaki. Que nangito? E mara utakasara poca lepuna matan posi ni e na nanda ponúa, e na daba poca lauá, e na sa poedora raúan e soa na pei que songo ni ragabí, e na nanda ponúa. Ba na ke na na Budi mer na tegu e bunga na sotzota va calabo en e na nonda Vanuaa. E pagareta go John O Cona nabun ni e Rabinoni, ni tubo tubo pa ka e na buqueta lega, na ke marroi na ni angonra, o ir na adorbo tíiliu aitu nin nonda Vanuaa. Maidabe quera na paga leka na nonndatikku. Na Kena ecurri erra na seman naste seni na Radio Fiji1, ke ne FM.